K'awꞈ, yawˇ liˇ geh heˆ maˇ heˆ laˇ. K'awꞈ maˇ geh mehˍ. K'awꞈ maˇ geh awˬ miˇ ma leh laˬ geh heˆ. Geh awˬ meh awˬ cawˇ haw hkeh liˇ a meh maˇ tanˇ naꞈ k'oˆ e vawˆ. Yawˇ maˇ geh haw. Yawˇ maˇ geh la awˬ moˍ ne chi hk'aw. Kehˬ chehˇ law yawˇ liˇ geh chehˇ dawˇ k'o hk'e te awˬ meh cawˬ chehˇ law leh te. Hpu ke leh nyi chehˇ yawˇ liˇ cawˬ. A nyi maˇ geh mawˇ hehˉ. Geh chehˇ la lehˬ maˇ taˇ laˇ hpehꞈ. Geh chehˇ maˇ taˇ shaˍ k'oˆ lo, awˬ leh miˇ gaˬ k'awꞈ k'oˆ ngaw law cawˬ paˇ mawˬ. Yawˇ naꞈ te chehˇ maˇ taˇ ngaˬ te. Hk'e te a ciˉ ve saˍ laˍ a hk'aˇ taˇ ve laˇ hk'aˇ-oˬ. Hk'awꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ hiˉ pehˍ awˬ hk'aˇ hiˉ g'awˇ cehˇ kaꞈ tehˇ hiˉ g'awˇ te a. Awˬ caˉ peꞈ la pawˆ lehˬ g'aˇ ke ve laˇ. Maˇ hpaw shiˍ leh nawˬ ve maˇ hpaw shiˍ. Toˇ uiˍ tuˬ maˇ hpaw ni maˇ g'uiˬ. A hk'aˇ vaˬ taˇ maˬ mehˍ kaˇ laˇ mawˇ miˇ ve. Te naˉ ve nawˬ ve yaˇ nawˬ taˍ gaˇ heˆ htaˇ, the stage is yours. A hk'aˇ ve a hk'aˇ hk'oˆ hiˉ ve, a hk'aˇ a gaˇ leh naˍ maˇ g'a heˆ ve. A moˍ ngaˬ la ciˇ la cawˬ hiˉ ve shawˍ piˇ na k'oˆ ce. A moˍ nawˬ miˇ ma liˇ naˍ maˇ g'a ne a mehˍ hk'e liˇ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ te leh, a hk'aˇ taˍ gaˇ naˍ g'awˇ sheˍ. Naˍ mawˬ teˇ kaˬ liˇ bon maˍ bu chehˇ te leh awˬ yanˇ maˇ cawˬ law. Siˉ nyi heˉ na laˬ yaˇ te kaꞈ-oˬ. A yeˬ teˇ g'aˇ te hteh na hk'a hiˉ hk'a ha piˇ leh g'a te lo hehꞈ. Maˇ ceh te maˇ le. Saˍ laˍ caꞈ k'aw ngaˬ ve awˬ meh kuˇ piˇ a leh. Nawˬ taˍ gaˇ yaˇ meh yaˇ meh. Yawˇ oˇ bon ke laˬ miˬ chehˇ na maˇ shehˍ ve. Oˇ meh suhˍ bon taˍ la heh meh suhˍ g'a meh suhˍ te k'oˆ chehˇ. Teˇ pawˆ lehˬ naˉ bon yehˬ shu chaw mawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ve meh, mehˆ g'uˇ suhˍ taˉ meh yaˇ k'awꞈ tuˬ leh laˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaˇ k'awꞈ tuˬ taˉ meh. OK. Yaˇ nyi yaˇ shawˉ maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ haꞈ a shaꞈ k'awꞈ te caˍ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ heˆ jaˇ leh k'oˆ leh ngaˬ g'uˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ a shaꞈ chi te caˍ leh Liꞈ hpu awˬ tawn chi yuˬ leh haꞈ, nyi heˉ teˇ hpaˍ haꞈ g'a shiˍ g'a pehˍ daꞈ sheˍ G'uiˬsha bon maˇ maˇ chi yaˇ-oˬ, chi mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve, yaˇ shawˉ yaˇ pehˍ a, a nyi Liꞈ hpu g'aw leh dawˇ ngaw tuˬ a, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ nyi 11 a, ka naˉ nehˬ 12 a awˬ hk'aw lo ca g'a ve tawˇ geh ngaw ve lehˬ, g'aˇ uiˍ lawˬ ve k'o, aˉ ci kuˬ tawꞈ maˍ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. G'aˇ uiˍ lawˬ ve k'o, aˉ ci kuˬ tawꞈ maˍ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Hk'e te ve, chi ve Liꞈ hpu awˬ tawn hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ 11 a 12 hk'aw lo g'aw piˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te, yaˇ shawˉ yaˇ pehˍ a, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn nuˇ dawˇ ngaw leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ. Awˬ lawn nuˇ aˉ htoꞈ le leh k'oˆ ve, bon lawˬ cheˇ ve awˬ lawn hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Bon lawˬ cheˇ awˬ lawn chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ te cawˬ kiˇ cawˬ le leh k'oˆ ve, bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ tcuh nawˇ daꞈ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, naˬ htaˇ, loꞈ htaˇ, dawˇ te gaˇ te sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi bon lawˬ sheˍ ve chi teˇ ceuˬ a nyi te cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw, hk'e te yaˇ pa taw, a nyi bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo shaˍ hkanˇ jaˇ heˍ teˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi heˆ teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ yuˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve G'uiˬsha yawˇ ngaˬ haꞈ dawˇ pawˍ-a ce. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo yuˬ ciˇ leh, yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ha hpu shehˍ kaꞈ yaˇ pa taw, nyi heˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ, share te daꞈ tuˬ, pehˬ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha bon maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Nyi heˆ awˬ bon a liˇ maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Awˬ yanˇ yuˬ leh, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi haꞈ g'a na sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ awˬ bon uiˍ jaˇ leh kuˬ leh kuˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Cawˬ piˇ maˇ teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ k'ai gaˇ sheˍ, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ. Bon lawˬ ve lehˬ, a yeˇ hk'aˬ ma uiˍ ve le. Bon lawˬ chi lehˬ, hkawˇ hkeh taw ma shaˍ hkanˇ sheˍ le ce. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ chi teˇ ceuˬ lehˬ hkawˇ hkeh taw shaˍ hkanˇ sheˍ le ce. Yaꞈ shiˉ ngaˬ liˇ k'oˆ k'ai peuˬ leh, a nyi loˍ sheˍ cuˉ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ teˇ gaˇ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ lehˬ, a yeˇ iˍ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ a nyi ve hpanˍ shehˍ hpaˇ, te shehˍ hpaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi ve dawˇ lawˬ kiˇ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ leh uˉ peunˍ chehˇ sheˍ, hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw, bon lawˬ sheˍ lehˬ a nyi ve Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ leh maˇ k'oˆ, a nyi ve Hkriꞈ yaˇ ve shaˍ hkanˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ lawn na-e hk'a maˍ la leh, awˬ lawn chi lehˬ, awˬ lawn ceh ma liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. 15 hkawꞈ pon la piˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ ve citizen test te sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ Kaˇlaˇ bvuhꞈ Kaˇlaˇ ve tawˇ hkawˇ liˇ hkeh maˬ g'a daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Every night ngaˬ cuˇ caˇ sheˍ yaˇ-oˬ. 15 minute, 30 minute hk'e taw, citizen shu คำถาม question yawˇ hehˉ tawˇ naˍ laˬ sheˍ heˆ leh, hk'aw sheˍ คำตอบ haꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ cuˇ caˇ hehˉ yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ study te-a htaˇ, ngaˬ Kaˇlaˇ ve maˇ shiˍ. Hk'e liˇ ngaˬ uˉ nawˬ nehˉ hk'aw ngaˬ dawˇ kiˬ laˬ sheˍ, naˍ baꞈ chi ve chi hk'e k'oˆ sheˍ, naˍ baꞈ naˉ ve ve A ve B ve chi hk'e te heˆ oˇ leh ngaˬ hk'aˬ nehˉ g'a ngaˬ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ ngaˬ hk'e study te laˬ sheˍ yaˇ-oˬ, henˇ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ teˇ haˉ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ lawn chi ve haꞈ study maˇ te htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htoꞈ lawˬ le leh k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaˇ pehˍ-a, chi ve lawˬ sheˍ, ngaˬ awˬ to hk'aw loˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw, ngaˬ liˇ cuˇ caˇ chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu shehˍ kaꞈ leh, ngaˬ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ hehˉ, hk'aˬ nehˉ te k'ai g'a tuˬ, pass te g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu shehˍ kaꞈ leh ha shaˍ leh gaˬ laˇ-oˬ leh, G'uiˬsha geh lawˬ sheˍ yaˇ ngaˬ. Nawˬ liꞈ hpu hk'aw kuˉ laˬ hehˉ, ngaˬ yonˍ chi awˬ hk'aw lo lawˬ ve, nawˬ pehˬ keˍ pehˬ cawˇ haiˬ pehˬ lawˬ-oˬ leh, ngaˬ yonˍ chi awˬ hk'aw lo nawˬ geh lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi lehˬ ngaˬ dawˇ te gaˇ te ve sheˍ yaˇ-oˬ leh G'uiˬsha geh ngaˬ lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Lawˬ piˇ leh hk'aˬ nehˉ study te yaˇ-oˬ ngaˬ. Study te leh naˍ lo Fresno kaꞈ heˆ yaˇ ngaˬ. Fresno kaꞈ heˆ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo, lawˬ liꞈ g'aˇ htaˇ, paoˇ nyi ma shiˍ hk'aw le hteˇ hteˇ viˇ viˇ hk'e naˉ, hkawˇ hk'e te naˍ leh dawˇ miˇ kaˇ dawˇ sheˍ mehˍ maˇ g'a naˍ g'a naˍ maˇ g'a naˍ htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te heˆ maˬ. Hk'e te leh, ngaˬ htoꞈ te hk'e te awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te lo ve, yonˍ chi awˬ hk'aw lo 50%, 50%. Hk'e te G'uiˬsha ha yonˍ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ngaˬ k'awꞈ dawˇ hkawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yonˍ sheˍ teˇ ceuˬ sheˍ a nyi, htawˇ htawˇ ngawˇ ngawˇ maˇ dawˇ cawˇ sheˍ lawˬ. Hk'aˬ nehˉ yonˍ ceh maˇ yonˍ leh hk'aˬ nehˉ, G'uiˬsha ha a nyi lawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo te leh, a nyi te maˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ gaˬ sheˍ awˬ leh ngaˬ hk'aˬ nehˉ yonˍ leh, uˇ ve a k'awꞈ dawˇ g'a leh k'ai heˍ yaˇ mehˍ ngaˬ. K'ai teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ miˇ, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ heˍ, yaˇ miˇ ve nyi ma maˇ daꞈ lo k'oˆ sheˍ yaˇ. Hawˬ hk'aˇ nyi ma daꞈ hawˬ hk'a cawˇ cawˇ leh pehꞈ lo k'oˆ sheˍ. Hk'e te yaˇ lo, naˉ awˬ yehˬ hk'aw geh leh hk'aˬ nehˉ taˍ lo sheˍ. Yaˇ miˇ taˇ laˇ maˇ oˇ leh hk'aˬ nehˉ tzuhˇ liˇ shehˍ pawˆ tuˬ kuˇ yaˇ mehˍ ngaˬ. Tzuhˇ ku chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon laiˉ lawˇ sheˍ yaˇ, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ pawˆ lehˬ nawˬ haꞈ cuˇ ve sheˍ-oˬ, gaˬ la-oˬ, ngaˬ te maˇ g'a nawˬ mehˉ ve leh k'oˆ leh ngaˬ lawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te lawˇ laˬ haˉ leh tzuhˇ ku leh lawˇ laˬ haˉ leh tawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ awˬ maˇ g'a gaˇ yaˇ, yaˇ miˇ awˬ g'a sheˍ law. Laˇ huˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaˇ miˇ nyi ma maˇ daꞈ-oˬ yaˇ hk'e te, ngaˬ awˬ yaˇ miˇ taˇ g'a ve oˇ leh bon lawˇ yaˇ hk'e te, yaˇ miˇ g'a sheˍ law. A lo geh nawˬ teˇ pawˆ lehˬ ve sheˍ mehˍ ngaˬ liˇ geh sheˍ yaˇ. Yaˇ miˇ oˇ ve liˇ mehˆ tcuh yaˇ. Hk'e te k'ai teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ nyi ma hk'aw lawˇ sheˍ yaˇ. A pa G'uiˬsha-oˬ, gaˬ la sheˍ teˇ pawˆ lehˬ gaˬ la ngaˬ luˬ jaˇ heˍ kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ na sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ tawˇ na sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ shehˍ leh awˬ hk'aw lo g'a chehˇ. Awˬ nuˉ awˬ leh leh 12 awˬ ga lo ga mehˍ, hk'oˆ hkeh kuˉ chehˇ naˍ liˇ maˇ shiˍ ngaˬ. Hk'e te ngaˬ G'uiˬsha geh bon nyi ma hk'aw lawˇ yaˇ, A pa G'uiˬsha-oˬ, gaˬ la ngaˬ chi maˇ shiˍ leh k'oˆ. Hk'e te yaˇ maˬ maˬ na sheˍ awˬ hk'aw lo, citizen te sheˍ awˬ hk'aw lo na sheˍ. Kuˉ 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 mehˍ, yawˇ k'oˆ ve nawˬ hpehꞈ shiˍ ve ceˇ. Nawˬ hpehꞈ shiˍ ve ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Hk'e te nawˬ hk'e ngaˬ ha leh jaˇ ve sheˍ yaˇ. Ngaˬ awˬ ceh maˇ ve, yawˇ tawˇ na sheˍ ngaˬ shehˍ hkawˇ leh na, shehˍ hkawˇ leh hkawˇ g'a yoˬ. Awˬ nuˉ ve ngaˬ hk'aw maˇ g'a hk'e le. Ngaˬ cuˇ caˇ sheˍ hk'aw lo yonˍ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ leh, a nyi te maˇ g'a kiˇ lo lawˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ngawˬ chehˇ sheˍ law. Hk'aˬ htaˇ liˇ G'uiˬsha nyi ha shaˍ chehˇ sheˍ ngawˬ chehˇ sheˍ-oˬ leh, ngaˬ ve dawˇ shiˍ leh yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw, mehˆ tcuh ma k'oˆ ve g'a ve mehˍ nawˬ hpehꞈ shiˍ ve mehˍ oˇ leh a lo ha leh jaˇ ve ngaˬ. Hk'e te ce tawˉ leh, ngaˬ mvuhˇ maˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yaˇ-oˬ. Yawˇ hehˉ k'oˆ na g'a ve laˇ k'oˆ ve hk'e te, ngaˬ maˇ g'a leh k'oˆ ve kaꞈ miˬ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ k'oˆ ve, awˬ ceh maˇ la lawˇ hk'e te heˍ kaꞈ miˬ lawˇ g'a ve leh k'oˆ, yehˬ liˇ ha leh jaˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ awˬ yanˇ ve hk'aw lo ngaˬ mvuhˇ maˬ k'oˆ ve yaˇ k'o a htaˇ, nawˬ ngaˬ chi citizenship htaˇ shiˍ laˬ heˆ. Ngaˬ study te g'a heˆ le, ngaˬ hk'e ceh maˇ shawˍ hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ lawˇ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, ngaˬ yonˍ sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ ngaˬ ha pehꞈ sheˍ law leh, hk'aw a sheˍ law leh ngaˬ, i hehˉ ngaˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ ha leh jaˇ G'uiˬsha teˇ ceuˬ lehˬ, a nyi lawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, ngawˬ chehˇ sheˍ law, kaˇ chehˇ sheˍ law, hk'aw chehˇ sheˍ law leh k'oˆ leh, k'oˆ a gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, yonˍ ve taˇ heˆ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve, yonˍ ve taˇ heˆ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve, chi ve liꞈ hkanˍ cawˇ le leh k'oˆ ve, Maˍkuˆ liꞈ 11, 24 leh hk'aw cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Lehˬ, lawˬ loˬ lawˬ k'oˍ g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ caˇ k'oˍ mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ htawˆ k'oˍ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Lawˬ loˬ ceˇ, lawˬ ve g'a tuˬ yaˇ-oˬ. Caˇ loˬ ceˇ, caˇ ve mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Yehˬ haꞈ htawˆ loˬ ceˇ, yehˬ htawˆ ve G'uiˬsha yawˇ ve g'aˇ miˬ hpaw law ceˇ. Chi pa taw, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ awˬ lawn chi liˇ dawˇ ngawˬ te yaˇ. Ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ a miˬ htaˇ-oˬ ve hehˉ, family prayer meeting g'uˇ ceˇ maˇ te le hehˉ, agree maˇ te le yaw mehˍ, maˇ e le yaw. Hk'e le ngaˬ maˇ ngaˬ nyi a laiˬ pawˆ laiˬ yanˇ hk'aw lo yehˇ ka bon lawˇ sheˍ te heˆ yaˇ. Yehˇ ka bon lawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a htoꞈ te le, cawˬ puiˉ maˇ teˇ pawˆ maˇ te sheˍ. Bon lawˇ sheˍ yaˇ G'uiˬsha geh, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ pehˍ ve cawˬ puiˉ maˇ teˇ pawˆ yehˇ ka bon lawˇ te sheˍ yaˇ. Uˉ leh bon lawˇ piˇ leh Liꞈ hpu awˬ tawˍ g'aw piˇ leh, nawˬ a htoꞈ lawˬ gaˇ leh le, ngaˬ a htoꞈ lawˬ gaˇ leh le uˉ leh lawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te leh awˬ miˇ leh ve teˇ yanˇ ngaˬ maˇ nyi a kuˇ daꞈ yaˇ hk'aˬ htaˇ lawˬ yaˇ. A nyi ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ. Hkawˇ hkeh te ve G'uiˬsha chehˇ lo k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ g'a tuˬ, hkawˇ hkeh te ve family yehˇ ka bon lawˇ g'a tuˬ te g'a tuˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ cuˇ caˇ leh a nyi yehˇ ka bon lawˇ sheˍ awˬ na ve chi awˬ tiˍ bon lawˇ cawˇ leh, iˉ hehˉ ve awˬ pon liˇ bon lawˇ sheˍ yaˇ, iˉ hehˉ ve kanˉ te kiˇ k'ai kiˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo liˇ ngaˬ maˇ nyi bon lawˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, bon lawˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi pawˆ shehˍ nyi haˉ shehˍ haˉ bon lawˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha iˉ hehˉ haꞈ nyi ma dawˇ pawˍ viˉ sheˍ law. It's miracle. Anˇ tuˬ cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, aˬ miˍ htaˇ oˬ hehˉ maˇ te le aˬ. Chi pa taw ngaˬ nyi a bon lawˇ sheˍ G'uiˬsha hkawˇ a sheˍ law. Hk'e te leh ngaˬ hehˉ after 4 weeks hk'e taw gaˇ nawˬ, yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ hpuˉ leh na hawˍ lo bon lawˇ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu awˬ viˉ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu awˬ tawˍ liˇ Yoˇhanˬ liꞈ 3 leh 16 ma awˬ hk'aw lo tawˇ g'awˬ viˉ sheˍ yaˇ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ iˉ hehˉ a mehˍ cuˇ caˇ jaˇ mehˍ Liꞈ hpu g'aw sheˍ g'aw viˉ sheˍ yaˇ. Iˉ hehˉ a mehˍ cuˇ caˇ sheˍ Liꞈ hpu g'aw ve. Hk'e te Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ peuˬ ve, nyi hehˉ a htoꞈ bon lawˇ gaˇ leh le, nyi hehˉ awˬ to hk'aw lo uˉ leh kuˉ daꞈ sheˍ yaˇ maˇ hpehˇ yehˬ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ a mehˍ htaˇ hk'a gaˬ yehˇ ka bon lawˇ sheˍ te sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ a mehˍ a htoꞈ k'oˆ gaˇ le leh k'oˆ ve, ngaˬ lawˇ sheˍ taˇ heˆ teˇ hpaˍ lawˇ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ haꞈ hkawˇ a chehˇ sheˍ law. A mehˍ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ka bon lawˇ chehˇ sheˍ liˇ te chehˇ sheˍ yaˇ, aˬ miˍ haꞈ liˇ te piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te yaˇ pehˍ liˇ te tuˬ yaˇ ngaˬ hehˉ. Chi hk'e te leh ngaˬ nyi hehˉ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ pehˍ gaˇ leh shiˍ kaˇ tcuh gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Shehˍ leh teˇ maˬ, nawˬ bon lawˬ ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ bon lawˬ ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 11 a, ka naˉ nehˬ k'awꞈ leh awˬ hk'aw lo g'awˬ g'awˇ ve sheˍ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 11 k'awꞈ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, Teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, lawˬ loˬ, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ, caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ 11 k'awꞈ leh hk'aw ce, lawˬ loˬ ce, lawˬ ve g'a tuˬ yaˇ-oˬ. Caˇ loˬ caˇ k'o mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Yehˬ miˉ haꞈ htawˆ loˬ ce, htawˆ ve hpaw laˇ tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw a nyi awˬ lawn teˇ ha leh nyiˇ awˬ hk'aw lo haꞈ yaꞈ shiˉ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ-oˬ lehˬ, bon lawˇ chi awˬ hk'aw lo a nyi g'a yonˍ sheˍ mehˍ. Bon lawˇ chi awˬ hk'aw lo a nyi yonˍ chi awˬ hk'aw lo, a nyi nyi ma awˬ hk'aw g'a tuˬ leh a nyi hk'aˬ neˉ g'a yonˍ, awˬ tehˬ awˬ na g'a yonˍ sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Pehˬ a chi vawˬ awˬ yanˇ vawˬ G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ hpehꞈ chi yaˇ-oˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chi a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo na gawˬ sheˍ teˇ ceuˬ le maˇ k'oˆ, a nyi awˬ to hk'aw hpehꞈ sheˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi yuˬ leh bon lawˇ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Chi pa taw, yaˇ shawˍ yaˇ pehˍ a, awˬ lehˬ miˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ chi hk'e taˍ laˬ haˉ gaˇ sheˍ g'awˬ. A nyi loˍ cheꞈ cuˉ cheꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, na gawˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˇ sheˍ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a nyi ve Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ lehˬ, naˍ buˬ vaˇ bon lawˬ mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teˇ kaˇ yeˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ sheˍ chi teˇ ceuˬ ha nyi ve ciˇ laˬ leh, bon lawˬ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ leh, nyi heˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ awˬ miˇ lehˬ ve tawˇ hkawˇ chi tcuhˍ taˍ laˬ haˉ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ Liꞈ hpu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yuˬ tawˆ leh, nyi heˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ pehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi heˆ g'a na leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teˇ kaˇ tuˬ, teˇ g'aˇ le cuˇ caˇ leh, bon lawˬ kaˬ leh bon g'a ga lawˬ daꞈ sheˍ leh k'oˆ leh awˬ bon hk'aw yawˬ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le. Thank you. Amen. Sorry mehˍ ve teˇ maˇ te leh, te le, awˬ yanˇ maˇ cawˇ te leh, cuˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo te, saˍ laˍ te leh bon maˍ cawˇ sheˍ law. Naˬ g'awˇ shiˍ leh, teˇ g'aˇ g'aˇ htehꞈ tuˬ cawˬ naˍ leh, ve henˇ yuˬ tuˬ cawˬ naˍ, teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ cawˬ naˍ leh, mehˍ a saˍ laˍ hk'a ve haꞈ. Hk'a nehˉ saˍ laˍ ceh maˇ heˆ le, piˍ chehˇ ceh lo maˇ law saˍ laˍ ceh maˇ maˇ te jaw sheˍ le. A tiˉ mehˍ tiˉ ve ngaˬ zuhꞈ maˇ kaꞈ le mehˍ. Cawˇ caˇ maˇ ve, cawˇ caˇ lo hk'a, nyi ma viˉ yehˬ kaꞈ haꞈ hk'e te cawˇ caˇ leh yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ bon lawˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ e cawˇ caˇ leh, teˇ g'aˇ le le liˇ yehˬ te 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 cawˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, awˬ bon jaˇ. A hk'a dawˇ viˉ yehˬ kaꞈ iˉ hk'e te g'a sheˍ awˬ bon jaˇ. Awˬ bon jaˇ law nyi awˬ g'aˇ piˇ caˇ leh te ceh. Maˇ cawˬ ve awˬ nuˇ k'ai cawˇ naˍ leh, yaˇ nehˬ sheˍ g'aˇ awˬ g'aˇ le yaꞈ yaꞈ pa hk'oˆ naˍ chi cawˇ sheˍ. Awˬ yanˇ lehˬ, naˍ miˇ saˍ laˍ ma nehˉ teˇ hpaˍ yaꞈ kaꞈ hk'e te leh te le awˬ bon jaˇ maˇ. G'uiˬsha hkuˇ hk'a naˆ kaꞈ leh te kaꞈ ve cawˇ jaˇ maˇ. Oˇ ve a miˇ saˍ laˍ bon maˍ sheˍ a kuˉ sheˍ a miˇ, saˍ laˍ naˉ htaˇ shiˍ leh saˍ laˍ bon laˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, a nyi tawˇ g'uˇ suhˍ le, awˬ g'aˇ taˍ nuˇ sheˍ mehˍ. Tawˇ g'uˇ suhˍ le a ceh hehnˇ chaw leh, nyi ma hk'awꞈ hk'aˬ hk'e geh ve, tawˇ le a ceh kehˇ jaˇ ce, mvuhˇ geh jaˇ naˍ maˇ shiˍ leh, suh maˍ awˬ miˬ chehˇ teˇ hpaˍ le, mvuhˇ geh jaˇ pa taw, teˇ hpaˍ tawˇ g'uˇ suhˍ le a ceh awˬ g'aˇ juˇ tawˆ leh hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ hehnˇ chaw k'o hk'e te ve ca ngawˉ shiˍ le. Naˉ lo oˇ lo taˇ caˬ hpuˇ piˍ k'oˆ sheˍ mehˍ. Maˇ lo hpuˇ piˍ oˇ ve maˇ chaw chehˇ lo hpuˇ piˍ k'oˆ sheˍ maˇ heˆ. Hkui k'oˆ leh a miˬ hkui k'oˆ leh k'oˆ maˍ paˇ leh, bon jaˇ leh hk'e te awˬ nuˇ teˇ g'aˇ k'ai ngawˬ ve sheˍ. A meh a hk'a hiˉ piˇ ve, saˍ laˍ ma meh daꞈ ve paˇ hiˉ ngawˬ. Kanˉ te chehˇ mehˍ, yawˇ maˇ geh hpaˇ e. Yawˇ kanˉ te ve, maˇ geh laˬ law. Maˇ geh, yawˇ geh maˇ taˇ, kanˉ te ve yoˬ. Maˇ taˇ ceh mehˍ. Hk'e te ve, a meh a hk'a hiˉ piˇ ve maˇ taˇ ve, awˬ miˇ ma le hiˉ loˬ, a hk'a miˇ ma hiˉ ngawˬ loˬ, a miˬ heˆ teˇ geh, g'a bon kehˬ leh teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ maˇ heˆ ce. A meh htehˇ ngawˬ shaw mehˍ, kanˉ te k'o a yawˇ a ciˉ suhˍ ca. Ngaˬ hpaˇ mawˇ yawˇ a ciˉ awˬ chiˇ te chehˇ-oˬ, ngaˬ lu kanˉ te leh, kanˉ g'a te k'o a leh naˬ, ngaˬ yaˇ Esther awˬ bon geh lo ca shiˍ hkawˇ leh, chaw teˇ hpaˍ iˉ taˍ k'u leh cawˬ k'o a yawˇ, a ciˉ yawˇ awˬ chiˇ te chehˇ-oˬ ve, na awˬ na chiˇ chehˇ-oˬ, nyi heˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chiˇ lo a, hk'e nyiˇ tawˇ uˬ daˇ ma te leh, yawˇ awˬ chiˇ te chehˇ-oˬ ve, ngaˬ lu chiˇ tuˬ yawˇ hk'e te tawˇ ma te chehˇ. Hk'e te ve, ngaˬ yiˇ ma teꞈ suhˍ leh hkawˇ hk'e te le ve, maˇ taˇ teꞈ ca leh hk'e nyi, cuˇ caˇ chi awˬ hk'aw lo teꞈ suhˍ teꞈ jawˬ chehˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ ve teꞈ g'a viˇ tuˬ teꞈ suhˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ ha liˇ yuˬ a sheˍ, yiˇ nyi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ yiˇ awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'aw hk'e te le k'oˆ e, a nyi heˆ, nyi hk'e te teꞈ suhˍ teꞈ jawˬ chehˇ awˬ hk'aw lo yiˇ leh, a nyi heˆ cuˇ caˇ cawˇ sheˍ leh teˇ maˇ g'a yiˇ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ leh dawˇ chiˇ laꞈ leh hiˉ chehˇ sheˍ pa taw, g'a te shawˉ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve awˬ lawn lu leh, bon lawˬ sheˍ leh, bon lawˬ sheˍ Liꞈ hpu vawˬ Luˉkaꞈ liꞈ, ka naˉ nu 11, ka naˉ nu 12 hk'aw g'aw ngawˇ shaꞈ-a leh, g'aˆ g'uˇ lawˬ ve k'o, a ciˉ kuˬ tawꞈ ma htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ ce leh, naˉ ve vawˬ ciˬ kuˬ a, ciˬ kuˬ nu a k'oˆ sheˍ laˬ, Laˇ huˍ ve awˬ piˇ a k'oˆ sheˍ laˬ. Hk'e te ve, bon lawˬ chiˇ mvuh shaꞈ leh, ha pehˇ kaˇ paˍ G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ, yaꞈ pehˇ yaꞈ suh teˇ pawˆ yeˬ nawˬ g'uˇ suhˍ yuˬ leh, ngaˬ heh chaw hk'e te ma ma k'awꞈ k'awꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ a heˆ leh, daꞈ teˇ chi awˬ ha hpu teˇ ceuˬ le le ngaˬ hk'aˬ yawˬ hk'a k'oˆ sheˍ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ kaꞈ shehˍ hpaˍ sheˍ, A pa-oˬ. Hk'e te ngaˬ g'a k'oˆ sheˍ, tawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo shu naˍ paˍ hk'a neh na leh tawˇ yuˬ henˇ yuˬ la leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ kaꞈ shehˍ hpaˍ sheˍ leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ le le hk'a lawˬ hk'a hk'aw chi htaꞈ hkawˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ve awˬ meh haꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, bon lawˬ ve lehˬ a yeˇ hk'aˬ ma iˍ jaˇ ve le ce leh, bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw hk'e te a yeˇ hk'aˬ hkawehˇ ma iˍ jaˇ sheˍ le ce leh, bon lawˬ chehˇ ve awˬ a yeˇ iˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi haˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ hk'aw lo leh, a nyi haˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ chaw ve awˬ ma g'a leh bon g'a lawˬ chehˇ yaˇ-oˬ leh, bon lawˬ chehˇ ve awˬ a nyi haˉ personal relationship G'uiˬsha hk'aw G'uiˬsha geh cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi haˉ a htoꞈ luˬ leh leh maˇ k'oˆ, a htoꞈ leh maˇ k'oˆ bon g'a lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, a nyi haˉ awˬ to personal leh maˇ k'oˆ, a nyi haˉ paˍ haˍ cawˇ leh maˇ k'oˆ, a nyi haˉ awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ leh maˇ k'oˆ leh, a nyi haˉ luˬ sheˍ leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ hawˬ leh dawˇ cheˆ yonˍ cheˆ pa taw leh, a nyi haˉ bon lawˬ sheˍ leh, a nyi haˉ bon lawˬ sheˍ ve awˬ, a nyi haˉ awˬ pon iˉ lawˬ sheˍ leh, a nyi haˉ yaˇ awˬ pon iˉ lawˬ sheˍ, yehˇ kaꞈ awˬ pon iˉ lawˬ sheˍ, yaˇ awˬ pon, ngaˬ k'oˆ peuˬ, hk'e te ve, a nyi haˉ bon yehˬ ciˉ caꞈ-oˬ, kawˇ miˬ chi cawˬ leh, naˍ lo awˬ ba lo a viˉ a naˍ naˍ gawˬ leh ceˇ, chi hk'e te hk'e te leh ceˇ ve, a nyi haˉ bon lawˬ ve sheˍ leh, bon lawˬ sheˍ, bon maˇ lawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ sheˍ cawˬ sheˍ leh, hk'oˆ hk'e te awˬ g'aˇ nuˇ le oˇ ve, a nyi haˉ teˇ shawˉ le le a bon lawˬ chehˇ ve naˉ ve teˇ nyi liˇ ve leh mehˉ awˬ g'aˇ nuˇ leh bon maˇ lawˬ ve a nyi haˉ iˉ nyi ma awˬ to iˉ teˇ ceuˬ k'ai sheˍ leh, hk'e te chehˇ pa taw a nyi haˉ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'aˬ htaˇ yiˇ bon lawˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ a chehˇ hk'a shuˍ shuˍ leh, Daˍyeˍlaˆ yiˇ hk'oˆ hk'e te leh ve yawˇ teˇ nyi shehˍ pawˆ bon lawˬ sheˍ ce leh, hk'e te a nyi haˉ iˉ teˇ nyi shehˍ pawˆ bon lawˬ cawˬ sheˍ yaˇ leh, awˬ chiˇ caˇ yaˇ leh maˇ k'oˆ leh, zuhꞈ yaˇ leh maˇ k'oˆ, mvuhˇ shawˍ leh maˇ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ yiˇ leh a nyi haˉ luˬ ciˇ leh tuˬ k'ai leh maˇ k'oˆ, bon g'a lawˬ cawˬ sheˍ lawˬ leh, hk'e te ve nyi a leh, yonˍ ve taˇ heˆ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve ce naˉ ve awˬ maˬ htehꞈ, ka naˉ nu 11 leh ka naˉ nehˬ 13 awˬ hk'aw hk'oˆ hk'e k'oˆ laˇ le k'o, hk'e te leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lawˬ ve, hk'a lawˬ ve hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ g'a yonˍ ve ce leh, a nyi haˉ bon awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo leh, a nyi haˉ yonˍ leh lawˬ, yonˍ leh lawˬ ve g'a tuˬ yaˇ-oˬ leh g'a yonˍ sheˍ ce leh, hk'oˆ hk'e te leh k'o, awˬ bon te leh shiˉ suhˍ laˬ leh nyi maˇ k'oˆ pon, hk'oˆ hk'e te leh k'o, a nyi haˉ g'a yonˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh hk'oˆ hk'e te leh k'o, a nyi haˉ na gawˇ dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, tawˇ paˍ haˉ te ve a nyi haˉ na sheˍ leh na yiˇ na leh mawˬ ve ce hk'e te ve G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ leh, a ciˉ ve a viˉ vaꞈ e laˬ k'oˆ chi hk'a shuˍ ngaˬ awˬ to iˉ hpehꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, yonˍ chehˇ hk'aw bon lawˬ sheˍ yiˇ laiˬ pawˆ uˍ naˍ a sheˍ G'uiˬsha teˇ pawˆ ve hk'oˆ hk'e te leh k'o, ngaˬ tcuhˍ ve yaˇ miˇ awˬ hkeˍ yaˇ lu na sheˍ-oˬ leh, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ g'a sheˍ leh yaˇ miˇ awˬ ve teˇ haˍ pa teˇ pawˆ, naˉ hk'e te, awˬ ve monthly awˬ ve menstrual teˇ yanˇ gaˇ ve leh, na sheˍ leh jeˇ ciˇ maˍ g'a leh naˉ tsuhˇ yiˇ htaˇ leh nawˬ yiˇ ca maˇ taˍ leh, hk'e te chehˇ pa taw ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ leh, Ngaˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ g'uˬ na la-oˬ leh k'oˆ leh, ngaˬ chi ve na jaˇ leh leh k'oˆ leh chi ve bvuhꞈ hk'aˬ htaˇ yeˇ, ngaˬ naˇ mawˬ haˆ k'oˆ viˇ sheˍ leh, ngaˬ na leh leh k'oˆ hk'e naˇ mawˬ k'oˆ nawˬ a sha maˇ kehˉ sheˍ chi law, taˇ yuˬ hkanˍ sheˍ, yaˇ lu taˇ yuˬ hkanˍ sheˍ k'oˆ leh bvuhꞈ law k'oˆ viˇ sheˍ yaˇ leh, k'oˆ a sheˍ yaˇ hk'e yiˉ ngaˬ bvuhꞈ law sheˍ yaˇ leh bvuhꞈ law leh teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ naˇ mawˬ yaˇ lu k'ai sheˍ yaˇ leh naˇ mawˬ haˆ k'awꞈ k'oˆ viˇ hk'e te leh, yawˇ k'oˆ e hk'e te ve yuˬ hkanˍ la na jaˇ ve, yuˬ hkanˍ ve maˇ na hpehꞈ ve, maˇ na hpehꞈ ve law g'uˇ sheˍ leh, hk'e te sheˍ a pa taw, kawˆ yiˇ kawˆ leh ngaˬ te ve awˬ piˇ hkawꞈ yeˇ te chaw leh yeˇ ve surgery te maˇ jaw leh, hk'e te surgery te heˍ pa taw, a mehˍ g'a hkehˇ ve oˬ leh ngaˬ maˇ na hpehꞈ ve oˬ leh, a miˇ ve teˇ haꞈ pa teˇ pawˆ beˇ ke yaˇ yaˇ gaˬ ve na sheˍ yaˇ oˬ leh hk'e te, G'uiˬsha ngaˬ law laꞈ hk'e hk'a shuˍ a leh, ngaˬ haꞈ gaˬ chehˇ sheˍ law leh, G'uiˬsha yeˇ naˇ mawˬ haˆ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ na viˇ laꞈ hk'e hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ bon law a htoꞈ yiˇ leh, te sheˍ leh surgery hk'aw ka leh teꞈ htaˇ yiˇ ngaˬ bon law heˍ yaˇ oˬ leh, k'oˆ a htaˇ yiˇ naˉ awˬ bon law sheˍ yaˇ oˬ leh hk'e yiˇ ngaˬ teˇ chaw leh complication yiˇ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ sheˍ law leh ngaˬ bon law sheˍ, na yuˬ sheˍ law leh ngaˬ yuˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve shehˍ leh leh, nawˬ bon lawˬ ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ ce leh naˉ ve bvuhꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ nu 11 a leh ka naˉ nehˬ k'awˇ leh hk'awꞈ cawˬ heˍ leh, teˇ pawˆ ngaˬ nawˬ hiˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ ce, ca loˍ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ ce leh, awˬ ceh ma Liꞈ hpu hk'aw cawˬ cheˬ yaˇ oˬ leh, a nyi heˆ, ca loˍ, lawˬ loˍ ce leh, yonˍ leh lawˬ ce leh, yonˍ leh lawˬ ve pehꞈ lawˬ ce leh, ca loˍ ce a nyi heˆ, miˇ nyiˇ loˍ ve miˇ nyiˇ ca ma ve maˇ ca ca hk'e a mawˇ cuˬ a leh, kuˉ leh ca g'a tuˬ laˇ leh a nyi heˆ kaˉ leh shehˍ maˇ mawˬ yiˇ leh, hk'e te g'aˇ miˬ haꞈ htawˆ ce leh g'aˇ miˬ htawˆ ve hpaw a tuˬ yaˇ oˬ ce leh, hk'oˆ hk'e te leh ve chi ve ngaˬ ve hpehꞈ chi leh ngaˬ ve a sha hk'aw leh, ngaˬ po la htaˇ ve leh, hk'oˆ hk'e te leh ve ngaˬ yaˇ yiˇ awˬ nehˬ te chi chi leh yaˇ miˇ awˬ g'aˇ awˬ nehˬ te chi chi, ngaˬ kanˉ te maˇ g'a leh, yehˬ hk'aw chehˇ laˬ leh a yiˇ hpehꞈ chi, bvuhꞈ yehˬ hk'aw chehˇ ve kaꞈ yiˇ maˇ jaˇ chi yaˇ oˬ leh, awˬ chehˇ yiˇ g'a te yehˬ tsuhˇ yehˬ shiˉ yaˇ taˍ kuˬ taˍ hk'aw yiˇ naˍ viˇ kanˉ maˇ jaˇ chi leh, ngaˬ hpaˇ mawˇ leh kanˉ te chi yaˇ oˬ leh hk'e te ve hpu yiˇ awˬ kaꞈ kaꞈ ve yehˬ maˇ lawˬ leh hk'e te ceh, ngaˬ kanˉ ca chi leh, ngaˬ kanˉ ca chi ngaˬ bon lawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kanˉ ca chi awˬ hk'aw lo ngaˬ haꞈ a htoꞈ keˍ sheˍ yiˉ chi ve ngaˬ haꞈ awˬ hiˉ mawˬ a, ngaˬ haꞈ pehꞈ a oˬ leh ngaˬ bon lawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te ce, hk'e te ce, ngaˬ ve awˬ chawˇ iˉ paˇ iˉ yaˇ hehˉ paˍ ve naˇ mawˬ yehˬ hk'aw kanˉ te chehˇ kuˉ a sheˍ leh, kanˉ tawˆ ve oˬ Laˇ huˍ ve chaw teˇ g'aˇ luˬ leh ceh kaˇ laˇ hkawˇ pehˍ hospital k'oˆ leh kuˉ a sheˍ leh, hk'e te naˇ te kuˉ a yiˉ ngaˬ g'a ha leh ngaˬ bon keˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, naˉ kuˉ laˬ leh lawˬ sheˍ leh ngaˬ lawˬ sheˍ leh, hk'e te ca sheˍ leh ngaˬ application yuˬ leh bon keˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, ka leh naˍ loˍ application maˇ bon keˍ kanˉ heˍ gaˇ leh oˇ leh nawˬ maˇ bon keˍ maˇ g'a leh bon keˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te bon keˍ leh tawˆ pehˍ sheˍ yaˇ oˬ leh application ngawˬ leh qualification awˬ bon hiˉ laˬ sheˍ teˇ hpaˍ background check experience teˇ hpaˍ yawˇ awˬ ci maˇ g'a leh ngawˬ sheˍ leh, hk'e te interview yiˉ te leh, interview te heˍ yiˉ pass ve leh, pass ve sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te leh G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh gaˇ sheˍ leh ngaˬ lawˬ laꞈ sheh hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ngaˬ haꞈ naꞈ, a meh ngaˬ kanˉ te chehˇ ve ha ve ngaˬ hk'awꞈ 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 taˍ ve chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, ngaˬ te chehˇ chehˇ hk'oˆ hk'e te G'uiˬsha ngaˬ haꞈ naꞈ laꞈ sheˍ g'uˇ ve, ngaˬ shu chaw mawˇ kaˇ laˇ hkawˇ maˇ shiˍ sheˍ ngaˬ haꞈ ngaˬ gaˬ viˇ g'a chehˇ leh, naˍ ve yiˉ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ sheˍ teˇ ceuˬ ngaˬ yuˬ sheˍ yaˇ oˬ leh hk'oˆ hk'e te leh k'o, lehˬ awˬ kaˍ la biˇ yiˇ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ, awˬ kaˍ la kanˉ naꞈ jaˇ stress te jaˇ sheˍ yaˇ oˬ, yehˬ hk'aw yiˉ hk'aˬ htaˇ yiˉ available g'a te yaˇ oˬ leh, oˇ ve โทรศัพท์ tawˆ pehˍ sheˍ hk'e yiˉ G'uiˬsha ngaˬ haꞈ nyi hk'e to a naꞈ a sheˍ law, ngaˬ haꞈ pehꞈ sheˍ law, ngaˬ yuˬ chehˇ a te leh lawˬ leh g'a sheˍ law leh dawˇ leh ngaˬ yawˬ laˉ laˬ leh cuˇ caˇ leh te chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, ngaˬ kuˉ tuˬ hk'e taw leh leh awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh ve ngaˬ yiˉ te shawˍ chehˇ sheˍ pa taw, thank you. daꞈ jaˇ leh, bon uiˍ jaˇ. Hk'e te, teˇ g'aˇ kuˉ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ cawˬ laˬ. Saˍ laꞈ ma Medina ve haꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ maˇ heˆ, henˇ yuˬ kiˬ cawˬ law laˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ law, saˍ laꞈ ma Medina ve. Nawˬ dawˇ laˬ leh teˇ g'aˇ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha nawˬ a bon shiˍ naˆ chehˇ sheˍ. Cawˇ jaˇ, cawˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Cawˇ jaˇ law. Cawˇ jaˇ law. Hk'a hk'a shuˍ te piˇ sheˍ law mehˍ laˇ. Cawˇ jaˇ, G'uiˬsha bon naˆ ve. Nawˬ cawˬ nuˇ te k'ai ve, nuˇ te, saˍ laꞈ htaˇ maˇ chehˇ laˬ. Saˍ laꞈ Ellen shiˍ caˇ. Htaˇ lo ciˇ tuˬ mehˍ laˇ law mehˍ duˬ i duˬ. Maˇ k'awꞈ yaˇ laˬ. Maˇ sheˍ naˍ, ngawˬ yawˇ kuˇ taˇ chehˇ leh naˍ. K'oˆ ve ehˉ taˇ chehˇ law maˇ k'oˆ sheˍ ehˉ maˇ taˇ. Yawˇ ve ngaˬ teˇ lo, yawˇ teˇ lo k'awꞈ nyi naˍ ve, teˇ yanˇ yawˇ a yawˇ hk'e te leh, yawˇ yaˇ piˇ laˬ ve law, yawˇ luˬ paˍ te leh, a mvuhˇ teˇ ceuˬ mehˍ ve yawˇ ngaˬ teˇ lo yaˇ maˇ heˆ le, yawˇ hpaw leh maˇ heˆ le, tawˍ mehˆ shiˍ cawˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ ma ve bon ma. Ngaˬ teˇ yawˇ luˬ ciˇ chehˇ law, ka te chehˇ maˇ taˇ heh law. Luˬ ciˇ chehˇ ceh te maˇ law. Te awˬ nuˇ teˇ g'aˇ k'ai ngawˬ ve, oˇ ve Sehˉ, naˍ hpu hpawˇ mawˇ, Sehˉ lehˬ saˍ laꞈ Sehˉ. Maˇ heˆ hpawˇ sheˍ. Maˇ heˆ hpawˇ sheˍ, awˬ to liˇ tawˇ ve. Maˇ heˆ hpawˇ sheˍ. Maˇ kaˇ sheˍ mehˍ. Saˍ laꞈ ma naˍ hpu k'awꞈ hpawˇ sheˍ mehˍ, naˍ hpu nawˬ ve. OK, OK. Tawˇ, kaˇ ve, kaˇ ve, kaˇ ve laˇ ceˇ. Kaˇ ve. Ngaˬ k'oˆ kaˇ chehˇ awˬ lawn nawˬ maˇ ca bon lawˬ chehˇ, ha a yeˇ jaˇ chehˇ. Luˉkaꞈ liꞈ 11 leh k'aw leh awˬ hk'aw lo hk'e te ve, a shaꞈ teꞈ hpawˇ ve leh, bon lawˬ chehˇ awˬ hkiˉ peꞈ taiˍ leh k'oˆ gaˇ chehˇ yaˇ. Hk'e te ve ngaˬ yehˬ k'a hpehꞈ la chehˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ la chehˇ awˬ pon ngaˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ gaˇ chehˇ yaˇ. Hk'e te awˬ lawn peˇ teˇ pawˆ ngaˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ cawˬ lo, ngaˬ uˉ lo heh piˍ lo k'ai chehˇ yaˇ. Heh piˍ lo k'ai chehˇ, maˍ faˆ shiˍ teˇ cehˬ awˬ nawˬ dawˇ maˇ te chehˇ law. Oˇ hk'e te leh k'ai leh, g'aw taˆ naˉ lo shawˉ ceh te hk'e k'ai leh teˇ shiˍ leh nyiˇ shiˍ shaˍ caˇ g'aw te. Oˇ hk'e te ve, oˇ ci cuˇ law law na ve shaˍ caˇ g'aw ma hk'e naˉ lo naˉ lo awˬ tcuh lo ve a, meh chehˇ g'a haw leh dawˇ leh, uˬ hkeh dawˇ leh teˇ piˇ g'awˇ leh naˉ lo sawˉ kaꞈ nehˬ teˇ g'aˇ ha yuˬ ce yaˇ. Sawˉ kaꞈ nehˬ teˇ g'aˇ yuˬ ce ve awˬ hpiˇ juˇ teˇ chi a law mehˍ. Yiˇ yuˇ e chi hk'e shaˉ laˇ ma nawˬ hk'aˬ leh maˇ cuˇ lo ha hk'oˆ lo ce ve. Hk'e te ngaˬ chi hawˬ teˇ yanˇ hk'aˇ hawˬ vaiˇ vaiˇ ngaˬ dawˇ g'a ce. Ngaˬ ve miˇ nyiˇ nehˬ naˉ lo ngaˬ ciˇ nehˬ tehꞈ leh hpehꞈ laꞈ ce leh, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ haw leh dawˇ ce uˬ ve, uˬ ve dawˇ ce yaˇ oˬ hk'e te ce, uˬ hawˬ teˇ kaˇ le ngaˬ g'a ponˬ ce. Chi yaˇ mehˍ ngaˬ yuˬ ca ngawˬ ce hawˉ mehˍ di nuˬ te ce hawˉ mehˍ hk'e te, hawˉ mehˍ pehˍ nehˬ htaˇ, chi kaˇ leh hawˉ mehˍ di uˬ ve awˬ maˇ lo, ha hk'oˆ hawˉ lo peuˬ ve lo hk'e te ngaˬ teˇ kaꞈ nehˬ le maˇ na law. Lo shawˉ ceh a la shawˉ te dawˇ nehˬ ve, oˇ hk'e te leh, shaˍ hkiˆ hkanˍ gaˇ ce yaˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te nyi pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chi k'awꞈ hawˬ, ngaˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ chi lawˬ chi maˇ tu maˇ cawˇ law mehˍ. Maˇ lawˬ chi ca leh k'oˆ jaˇ nyi ca hpeuꞈ ce. A yeˬ leh g'aw ca ngawˬ ce. Maˇ lo awˬ kiˇ awˬ lo ha hk'oˆ hawˉ lo ngawˬ peu ce awˬ maˇ lo a k'aˉ zuh leh hawˉ mehˍ di, hawˉ mehˍ di nuˬ, hawˉ mehˍ di nuˬ hk'a pehꞈ chi ve teˇ kiˇ maˇ mawˬ leh dawˇ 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 laꞈ haˉ ce. Hk'e te G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ maˇ yaꞈ shawˍ ngaˬ te leh le leh dawˇ. Bon te che che liˇ maˇ k'aˇ cawˬ mehˍ maˇ shiˍ jaw ce awˬ mehˍ hk'e te. G'uiˬsha ngaˬ geh henˇ tuˬ teˇ pawˆ ja nu taˇ hpeˇ ce yaˇ-oˬ. Ja nu taˇ hpeˇ ce naˉ lo gaˬ mehˍ. A g'a kawˆ ce maˇ lo awˬ hawˉ ngaw peu ce g'uˇ maˇ lo. Awˬ hawˉ a shawˉ tawˆ taˉ ce le cawˬ lo ngaˬ hkiˬ kuˇ hawˉ lo ce mehˍ. Oˇ hk'e te leh, ja nu g'aw hpeˇ g'aw hpeˇ leh laˇ shaˉ hk'aw g'a ve, teˇ pawˆ lehˬ yaˇ e leh dawˇ a ceh vaiˇ chaw, yuˇ shawˉ cawˬ leh yaˇ e leh te chi awˬ, yaˇ ma awˬ biˇ neh naˉ ve yi tcuhˉ law, yaˇ ma awˬ biˇ ve tcuhˉ cheˆ leh, laˇ k'awꞈ teˇ paˉ leh leh te le te le hpehꞈ ve a ma shawˉ ceh hawˉ lo, shawˉ kuˇ lo hawˉ lo a. Hk'e te chi yaˇ shawˉ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ dawˇ uˉ lo hkiˬ kuˇ chi leh shawˉ ceh lo htawˇ peꞈ nawˬ lehˬ, mawˬ sho chiˇ jaˇ leh hk'e shaˉ ceh vawˇ tcuhˉ ve la k'awꞈ ve te teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ ve chi yaˇ maˇ oˇ miˬ lo yaˇ leh maˇ lo gaˬ nawˬ lehˬ teˇ pawˆ lehˬ g'a k'oˆ ve leh, ngaˬ chi yaˇ shawˉ hk'e te tuˬ chi ngaˬ te leh le leh dawˇ teˇ pawˆ co co k'oˆ ve chi naˉ lo shu chaw mawˇ lo. Hk'e te shehˍ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ yaˇ na chi yaˇ ngaˬ yaˇ, ngaˬ yaˇ na chi awˬ hpu tsuhˇ nuˇ deh ceh hk'e te, hkiˬ tcuhˉ kuˬ laˇ tcuhˉ kuˬ na leh, G'uiˬsha yoˬ chi uˉ hk'e te leh ngaˬ awˬ hkiˉ peꞈ oˬ hk'e te G'uiˬsha yoˬ leh, bon lawˇ chi awˬ hkiˉ peꞈ teh leh, na teˇ pawˆ le ngaˬ paw htaꞈ awˬ hk'e k'oˆ a Naˆ mawˇ lo k'ai, naˆ mawˇ lo shiˍ ve k'ai ve hkehˇ ve law k'oˆ leh, naˆ mawˇ lo g'aw shiˍ ve k'ai ce. Naˆ mawˇ lo k'ai le, naˆ mawˇ le te maˇ g'a vaˬ-oˬ k'oˆ ce yaˇ. Nawˬ yaˇ yaˇ ve shiˍ hk'aw ve hkeh chehˇ laꞈ leh k'o, k'oˆ leh chehˇ chehˇ mehˍ teˇ pawˆ ngaˬ paw htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ. Naˉ lo naˉ tsuhˇ chi teˇ ceuˬ nehˬ ca piˍ ngaw laˇ leh k'oˆ leh, k'ai leh naˉ lo naˉ tsuhˇ chi duˇ kiˇ lo geh nawˬ lehˬ, shu chaw mawˇ kuˉ laꞈ chi a hk'a shuˍ, hk'aˬ naˉ hkiˬ tcuhˉ taiˍ miˬ laˬ leh, naˬ cuˇ lo piˇ tawˇ shehˍ pawˆ vaiˍ chi maˬ hpaˇ hawˬ ve bon yaˇ le hk'aˬ naˉ maˇ te cheˬ lawˇ kiˬ te leh, hk'e te maˇ lo piˇ keh hpawˇ le hpawˇ laˬ leh teˇ pawˆ maˇ le shehˍ pawˆ vaiˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˇ ce yaˇ. Yaˇ shawˉ lehˬ G'uiˬsha nawˬ mehˍ teˇ g'aˇ leh te chi leh te maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e te naˉ tsuhˇ chi nehˬ ve teˇ g'aˇ nehˬ leh yuˇ dawˇ pawˆ ve leh, k'oˆ leh piˍ leh nyi ha shehˍ ha gaˇ mehˍ kehˇ ve awˬ ma. Oˇ hk'e te oˇ hawˬ te leh awˬ hk'aˇ nawˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ leh k'oˆ ce yaˇ, G'uiˬsha yoˬ chi tcuh kiˇ chi hkeh lo mehˍ. Nawˬ hehnˇ awˬ hkiˉ peꞈ G'uiˬsha teh leh hk'aˬ htaˇ liˇ, bon lawˇ leh hk'aˬ htaˇ liˇ, hk'aˬ k'ai liˇ, G'uiˬsha taˍ liˇ ve, a nyi te caˇ te dawˇ a nyi hk'aˬ lo k'ai liˇ leh k'oˆ leh k'oˆ maˍ ve ce yaˇ. Hk'e te awˬ pawˆ teˇ pawˆ gaˇ leh teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ maˇ suh ve, ngaˬ maˇ awˬ piˍ teˇ g'aˇ. Oˇ hk'e te suh ve leh ca dawˇ maˇ tawˆ ngaˬ liˇ. Oˇ hk'e te taˍ chehˇ chi teˇ hkawˇ pehˍ ve mehˍ. Ngaˬ ca dawˇ ngawˇ chi G'uiˬsha cawˬ ngaˬ yehˬ kaꞈ hpehꞈ ve tuˬ G'uiˬsha ga law dawˇ ce yaˇ ngaˬ liˇ teˇ pawˆ. Oˇ hk'e te ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ ce, G'uiˬsha ha ma caˉ daꞈ ce cawˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ liˇ a gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ha caˉ daꞈ ce ha ngaˬ ha pehˍ mehˍ leh k'oˆ leh ngaˬ nyi ma hk'aw hk'e dawˇ ce yaˇ. Bon lawˇ hkawˇ liˇ maˇ nawˇ mehˍ hk'e hk'e taw leh dawˇ ce mehˍ. G'uiˬsha ha yoˬ chi uˬ hk'e taw dawˇ ce mehˍ. Oˇ hk'e te taˍ chehˇ leh teˇ hkawˇ pehˍ ve leh heˆ leh na lo, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ laˇ taw law, na lo ca giˇ ve na lo, yaˇ miˇ ha cawˇ lawˬ ce na lo k'ai ve leh k'oˆ leh, oˇ hk'e te teˇ nyi teˇ shawˍ gaˇ nawˬ na lo g'aw k'ai ce, haˉ k'ai leh na lo geh le teˇ pawˆ ngaˬ meh htaꞈ ce naˉ yaˇ k'awꞈ kaꞈ chehˇ te la ve. Ngaˬ meh htaꞈ ce naˉ yaˇ k'awꞈ kaꞈ chehˇ ce ngaˬ meh htaꞈ chehˇ le maˇ k'ai ce. Uˉ lo awˬ nuˉ teˇ hk'aˇ lo uˉ lo yaˇ miˇ hk'a pehˍ law uˉ lo le k'ai ve leh k'o uˉ lo k'ai leh uˉ te haˍ haˉ laˇ leh, ngaˬ chi uˉ lo le tawˇ liˇ maˇ ca uˉ daꞈ mehˍ shu teˇ g'aˇ leh geh le teˇ hkawˇ pehˍ le ngaˬ tawˇ liˇ maˇ ca uˉ daꞈ. Awˬ chawˇ le naˆ uˉ liˇ maˇ te. Oˇ hk'e te leh uˉ lo k'ai leh ngaˬ ve awˬ chawˇ vaˬ teˇ g'aˇ cawˬ ce. Uˉ ve hpaˇ ngaˬ nyi a hkeh pon kaˇ miˬ laˬ ha leh k'oˆ a leh, k'oˆ k'oˆ leh teˇ pawˆ cawˬ ngaˬ meh htaꞈ chehˇ lo k'ai nawˬ, yawˇ chehˇ lo k'ai ce. Yawˇ chehˇ lo k'ai mehˍ ngaˬ awˬ chawˇ ve a, ngaˬ meh htaꞈ chi ve a tawˇ oˇ daꞈ la k'oˆ te le awˬ chawˇ te la leh k'oˆ hk'e te, a nawˬ ca naˬ ngawˬ e heh awˬ chawˇ g'a te ve te chehˇ mehˍ leh k'oˆ ce te k'ai leh, oˇ hk'e te ngaˬ chi ve a leh tawˇ oˇ daꞈ leh, a meh yaˇ nyi yehˬ kaꞈ hpehˇ la leh hk'e te yaˇ liˇ 12 g'aˇ gaˇ cawˬ. Oˇ hk'e te a meh yaˇ nyi lo gaˇ cawˬ hk'e te leh G'uiˬsha yoˬ ce teˇ maˇ hk'aˬ na cawˬ ve leh, bon lawˇ ce naˍ beˍ g'aˇ teh leh, G'uiˬsha geh cuˇ caˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te ce, naˍ beˍ g'aˇ teh leh k'oˆ leh chaw yaˇ oˇ hk'e k'oˆ maˍ ve chaw. Ngaˬ liˇ chaw mawˇ tawˇ hkawˇ nawˬ hk'e taw teh laˬ sheˍ hkawˇ teˇ g'aˇ le hk'e te chehˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ chaw hk'a piˇ saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma pa hk'a piˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha bon k'awꞈ na ve. Bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ g'aˇ htehꞈ tuˬ cawˬ naˍ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ cawˬ leh naˍ, saˍ laˍ shehˇ ve haꞈ leh maˇ heˆ tuˬ cawˬ leh naˍ leh, kuˉ hpehˇ awˬ mehˍ teˇ ceuˬ. Bon lawˬ sheˍ teˇ g'aˇ jiˇ tuˬ chehˇ ma saˍ laˍ shehˇ, G'uiˬsha ha g'aˇ maˍ leh, a shu neˇ heˆ chehˇ leh naˍ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ nyi a oˬ, dawˇ pawˍ leh k'oˆ g'a yaw g'a chehˇ sheˍ lawˬ mehˍ. G'uiˬsha bon pa taw leh, G'uiˬsha bon na chehˇ pa taw leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ liˇ hk'a nyi a k'oˆ g'a yaw k'ai te k'ai g'a viˉ heh dawˇ law laˬ heh te g'a viˉ leh teˇ g'aˇ le leh, G'uiˬsha bon na ve teˇ g'aˇ le. Bon uiˍ jaˇ lawˬ, G'uiˬsha bon na ve k'o, bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ na ve. A nyi te shawˍ sheˍ yoˬ, bon lawˬ te shawˍ sheˍ yoˬ. Te te, a naˍ na tuˬ liˇ leh kuˉ tuˬ liˇ, teˇ g'aˇ leh maˇ deˇ a nyi kuˉ sheˍ a, nyi ce a jaˇ. Pa taw a mawˬ k'oˆ e deˇ a maˇ dawˇ chehˇ ne leh, taˍ dawˇ leh, a shu hkanˍ shiˍ liˇ chaw piˇ daꞈ leh, hk'aˬ na g'a liˇ chaw henˇ yuˬ daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ ha luˬ sheˍ leh te shawˍ sheˍ pa taw, hk'e te ve a meh yawˇ ve ha ngaˬ liˇ a ca awˬ g'aˇ k'awꞈ htaꞈ g'a shiˍ leh, a nyi awˬ bon maˍ te shawˍ sheˍ ceˇ mehˍ saˍ laˍ k'oˆ e, naˉ oˇ taˉ ve, naˉ oˇ k'awꞈ jo taˉ ve, a shu mehˆ hk'aˇ taˉ miˬ leh g'a heˆ lawˬ mehˍ. Hk'e te ve, awˬ taˍ gaˇ pa taw, mehˆ hk'aˇ g'a heˆ a hk'e te ve, bon maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ te liꞈ hpu maˇ saˍ laˍ yawˇ te laˬ sheˍ maˇ ve ha g'a yehˇ law k'oˆ pa taw, liꞈ hpu a liˇ g'a g'awˬ sheˍ yaˇ leh, liꞈ hpu a liˇ g'awˬ leh, hk'oˆ hk'e yuˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ hk'e taw g'a yuˬ daꞈ sheˍ cawˇ sheˍ yaˇ maˇ te g'a daꞈ jaˇ maˇ. Te awˬ nuˇ teˇ g'aˇ k'ai ve leh, saˍ laˍ ma hkiˇ shiˍ heˆ ngaˬ sheˍ. Saˍ laˍ ma hkiˇ shiˍ. Hkiˇ shiˍ ceh lawˬ, hkiˇ shiˍ. Ceh ceh lawˬ laˬ. Ceh lawˬ laˬ le. Ceh, nawˬ taˍ k'ai ceh mehˍ. Geh ceh lawˬ lawˬ ma. Ngaˬ taˍ k'ai ceh laˬ. Nawˬ taˍ k'ai ceh mehˍ. Leh naˍ giˇ ceh nawˬ. Lawˬ hk'e te awˬ bon uiˍ jaˇ lawˬ, hk'e te g'a liˇ hk'e te ngawˬ lawˬ. Bon liˇ maˇ maˍ cawˬ shiˍ, hk'e te g'a liˇ hk'e te ngawˬ. Hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ le le, ngaˬ liˇ hk'e te awˬ yanˇ pehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, neˇ heh ve awˬ bon liˇ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. Ngaˬ liˇ chi hk'e te leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ sheˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e te ha lehˬ jaˇ chi hk'e te leh, g'a laˬ g'a sheˍ nyi chehˇ lo. Yaꞈ nyi ve liꞈ hpu awˬ tawn awˬ lawn nuˉ bon lawˬ ve k'oˆ shiˍ lawˬ, bon lawˬ ve k'oˆ shiˍ awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ te laˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te liꞈ hpu awˬ tawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ nuˉ 11 a heˆ leh, ka naˉ neh 12 a awˬ hk'aw lo g'awˬ tuˬ yaˇ oˬ. Sheˍ suh sheˍ. Liꞈ hpu maˇ chehˇ law mehˍ ngaˬ geh a mehˍ, sorry. Hk'e te ngaˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ. Ha? Nawˬ hk'aˬ heˆ tuˬ e? Ngaˬ geh liꞈ hpu maˇ chehˇ lo k'oˆ e hk'e liˇ ve bon, uˉ ve kuˉ piˍ bon e law ngaˬ ceh maˇ e. Hk'e te, hk'e te ve, yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ sheˍ vaˬ, a nyi heˆ bon lawˬ daꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ chi liˇ a nyi heˆ a shaꞈ te heˍ a chehˇ sheˍ leh hk'oˆ te k'oˆ a nyi heˆ a mehˍ a shaꞈ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, choˬ miˬguiˬ k'o a ca ngawˬ te yaˇ htaˇ liˇ a nyi heˆ ve right sheˍ leh, a nyi heˆ ve hteˇ cawˇ sheˍ a nyi heˆ ve a shaꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo rules teˇ hpaˍ liˇ g'a na yuˬ leh laws teˇ hpaˍ liˇ hk'aˬ chehˇ le maˇ k'oˆ chi miˬguiˬ ve awˬ liˇ na yuˬ e te chehˇ a nyi heˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ na yuˬ sheˍ le hk'e te a nyi heˆ example a nyi heˆ shu a nyi haꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ a shu ca te la mehˍ. A nyi miˬ kuˬ ca yuˬ kehˬ a nyi court lo k'ai mehˍ la leh court lo k'ai leh hk'e te, hkiˬ shaˉ lo k'ai leh oˇ lo judgment shawˍ k'ai. A nyi heˆ oˇ ve, a nyi heˆ a hkaw-anˬ cawˬ k'oˆ a nyi ve authority ve laws, rules, regulation hk'aw a nyi heˆ ve rights cawˬ a nyi heˆ hk'oˆ hk'e te shu a nyi oˇ hk'e te la te a nyi hk'oˆ hk'e te kuˉ hkawˇ tuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn hk'aw k'oˆ e te leh mehˬ tsuhˇ maˬ ji leh maˇ mvuhˇ leh, George lo yiꞈ kuˉ yiꞈ kuˉ e te, chi ve te le a ceh shu daꞈ hk'e te a nyi heˆ liˇ hk'e te, a hkaw-anˬ cawˬ a nyi heˆ hkawˇ lo kaꞈ leh, kuˇ viˉ liˇ g'a George a George shu ngaˇ chi hk'e te leh shu te a mehˆ chi hk'e te leh ngaˬ ha maˇ daꞈ la te hk'e te, nawˬ liˇ, nawˬ viˉ liˇ ve a htoꞈ le, regulation laws hk'aw cawˬ la te leh nawˬ ngaˬ liˇ rights cawˬ hk'e te ngaˬ ha liˇ chi hk'e te leh, ha shaˍ k'oˆ e hk'e te yawˇ liˇ law hk'aw cawˬ la e pa taw a nyi a g'a ha shaˍ sheˍ yaˇ, a nyi ve rights awˬ hk'aw lo leh, chi ve hk'a shuˍ a nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw laws teˇ hpaˍ ha a nyi follow te chehˇ ve G'uiˬsha yawˇ liˇ a nyi a g'a ha shaˍ tuˬ yaˇ-oˬ leh, hk'e te awˉ lawˉ teˇ tawn bvuhꞈ 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5 ma heˆ leh 17 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, bon lawˬ ve lehˬ a yiˉ hk'aˬ ma iˍ ve le ceˇ. Chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh g'a law law leh teˇ ceuˬ le leh, nawˬ ve hto miˬguiˬ k'o a lo, nawˬ hpehꞈ ve nawˬ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh a nyi g'a law sheˍ yaˇ-oˬ. Pray for his kingdom to come and his will be done k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a law sheˍ yaˇ leh teˇ ceuˬ le leh awˬ hk'aw lo hk'oˆ te k'oˆ ve a nyi heˆ ve a loˍ ha tehꞈ law chehˇ shiˍ mehˍ a nyi heˆ loˍ sheˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'oˆ te a nyi heˆ ve, a nyi yawˇ ve laws yawˇ ve rules hk'aw chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ g'a tuˬ yaˇ leh dawˇ yiˇ leh yawˇ haꞈ petition te viˉ chehˇ te chehˇ sheˍ a nyi bon lawˬ e. Prayer is like a petition where we take it to God leh a nyi ve G'uiˬsha a nyi ve creator chi haꞈ yuˬ piˇ te chehˇ a nyi loˍ sheˍ cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e te awˬ hk'aw lo a nyi heˆ hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e te loˍ sheˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh a sha te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo paw taˍ tawˇ law taˍ. Sorry leh, yawˇ liˇ tawˇ uiˍ suhˍ shaˍ leh ngaˬ yawˇ tawˇ taˍ ve kuˇ ceh. Hk'e te, a nyi bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ hk'e te g'a te sheˍ yaˇ. Hk'e te awˬ hk'aw lo a nyi heˆ teˇ ceuˬ bvuhꞈ bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo bon leh lawˬ sheˍ mehˍ leh, nyiˇ ceuˬ a nyi heˆ yawˇ ha liˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh liˇ chi hk'e te liˇ g'a kuˇ sheˍ yaˇ teˇ ceuˬ le. Hk'e te k'oˆ a nyi bon leh lawˬ laˬ yawˇ a nyi haꞈ pehˬ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ a nyi yawˇ a awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chi hk'e te maˍ kuˇ hkawˇ ve sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ a nyi heˆ liˇ yawˇ ha maˇ taˍ yawˇ yaˇ tehꞈ hpehꞈ hk'e te awˬ hk'aw lo a nyi heˆ yawˇ ha liˇ taˍ yawˇ yaˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chi hk'e te liˇ g'a k'awꞈ kuˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ bon lawˬ sheˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e te ngaˬ nyiˇ ceuˬ nyiˇ tawn teˇ tawn cho cawˬ chehˇ sheˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi liˇ Luˉkaꞈ liˇ kaꞈ naˉ nu 11 leh kaꞈ naˉ neh 24 hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ, nawˬ bon lawˬ ve hk'e nawˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ leh, Amen. Hk'e te awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ chi a ciˉ k'oˆ tehꞈ believers teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw a nyi bon lawˬ sheˍ mehˍ a nyi maˇ yonˍ leh believers G'uiˬsha ha maˇ yonˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha maˇ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo bon maˇ lawˬ le a shu liˇ cawˬ bawˬ chehˇ a teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ a yuˬ sheˍ religions teˇ hpaˍ hk'e te, teˇ pehˍ Buddha chi lo liˇ lawˬ teˇ pehˍ hk'aˬ hk'aˬ lo liˇ cawˬ e cawˬ bawˬ hk'e te a nyi G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ ha hpaˍ laˬ sheˍ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ ve everything source ngaˬ ve sustainer k'oˆ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh hk'e te leh, hk'e te a nyi heˆ yawˇ geh lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ sheˍ, yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a haw leh dawˇ through the Holy Spirit yawˇ a nyi ha shaˍ leh yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ve teˇ ceuˬ le le a nyi haꞈ gaˬ chehˇ leh dawˇ, tawˇ chehˇ leh dawˇ g'a yuˬ sheˍ-oˬ. Hk'e te ve ngaˬ liˇ naˬ heꞈ teˇ hkawꞈ neˇ hkawꞈ gaˬ leh, ngaˬ liˇ awˉ lawˬ piˇ hkawˇ ve te hkawˇ ve te peuˬ leh teˇ pawˆ piˇ hkawꞈ na leh awˬ caˇ maˇ g'a chi hk'e te teˇ hkawꞈ neˇ hkawꞈ gaˬ, ngaˬ liˇ hawˬ liˇ dawˇ haˍ jaˇ sheˍ yaˇ hk'e te, bon lawˬ a maˇ hkiˉ ni leh dawˇ ngaˬ liˇ nyi ma g'a luˇ sheˍ. Awˬ kaˬ la maˇ chehˇ cawˇ chi hk'e te chehˇ kehˬ a shaˍ te kehˬ leh dawˇ hk'e liˇ dawˇ cawˬ chehˇ. Hk'e te bon lawˬ bon lawˬ bon lawˬ leh hk'e te ngaˬ hk'e te ngaˬ maˇ hkiˉ ni naˍ leh dawˇ hk'e te dawˇ ngaˬ maˇ jawˇ ngaˬ haꞈ yuˬ yehˇ chehˇ shiˍ lawˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hk'e te k'o, ngaˬ miˇ ve Liꞈ hpu liˇ hk'aiˍ maˇ g'awˬ gaˇ, bon liˇ hk'aiˍ maˇ lawˬ gaˇ, chi hk'e te leh awˬ g'aˇ caˍ biˇ liˇ maˇ te gaˇ, awˬ g'aˇ nuˇ heˍ liˇ cawˬ bawˬ hk'e te yawˇ ngaˬ haꞈ yuˬ yehˇ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve tuˬ te chehˇ shiˍ lawˬ leh dawˇ hk'e te yuˬ chehˇ shiˍ leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh chehˇ shiˍ yaˇ teˇ nyi leh, Hk'e te sehˉ taw teˇ taw g'awˬ leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ nuˇ 11 leh 14 leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ. Yonˍ ve htaꞈ ve laꞈ g'awˇ meh, yonˍ ve taˇ heˆ awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ ve k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ leh, sorry ve ngaˬ Kaˇlaˇ k'oˆ ve geh maˇ g'aw maˇ g'a. Hk'e te awˬ hk'aw lo geh k'oˆ laˇ sheˍ leh hk'oˆ te, a nyi heˆ, we have to be the models ngawˬ leh henˇ yuˬ ve tuˬ hk'oˆ te k'oˆ ve a nyi heˆ, bon lawˬ chehˇ suh G'uiˬsha yuˬ haw k'oˆ laˇ e, bon liˇ maˇ lawˬ shuˍ, shuˍ geh ca giˇ leh e, shuˍ na g'awˇ shiˍ a liˇ bon lawˬ viˇ mehˉ liˇ shuˍ geh awˬ ca caˇ ca giˇ te yaˇ htaˇ mehˉ liˇ shuˍ luˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ viˇ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ chi te awˬ heˆ liˇ g'a taˇ viˇ sheˍ jaˇ la nyi G'uiˬsha yuˬ k'oˆ G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, shuˍ a nyi a ngawˬ leh henˇ yuˬ chehˇ liˇ cawˬ sheˍ jaˇ. G'uiˬsha yuˬ haw k'oˆ laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw, G'uiˬsha ve G'uiˬsha geh liˇ bon maˇ lawˬ heˆ chi vaˬ, a nyi heˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ sheˍ tehꞈ liˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ leh, hk'e te how do we be the model? A nyi heˆ believer te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tcuh nawˉ daꞈ laˬ sheˍ jaˇ, rooted in Christ, rooted in Christ leh a nyi heˆ surrender te viˇ, nyi ma teˇ ceuˬ le leh awˬ tuˬ hk'a peu-eˬ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ yawˇ a chiˇ a chiˇ taˇ ve hk'e te yawˇ htaꞈ depend te, a nyi heˆ independent te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ sheˍ-oˬ ce. A nyi yawˇ htaꞈ dependent te nawˬ hteˇ a nyi yawˇ htaꞈ surrender suh te viˇ g'a sheˍ ce. Liꞈ hpu hk'aw liˇ laiˬ kaˇ k'oˆ laˇ sheˍ cawˬ sheˍ jaˇ leh, vine and branches k'oˆ ve liˇ cawˬ ve, awˬ cehˬ htaꞈ g'a caˉ daꞈ viˇ law k'oˆ sheˍ ve, a miˬ te nyi a nyi heˆ piˇ sheˍ te hk'e k'oˆ laˇ liˇ cawˬ hk'e te a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ heˍ leh, we are useless unless we are connected to Christ k'oˆ laˇ sheˍ. Hk'e te a nyi heˆ useless maˇ te viˇ g'aˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, we have to be the model, we have to connect. A nyi heˆ G'uiˬsha htaꞈ g'a caˉ daꞈ viˇ sheˍ jaˇ-oˬ leh hk'aˬ htaˇ le, G'uiˬsha caˉ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ walk in righteousness liˇ te hk'e te a nyi bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ liˇ a nyi htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ k'oˆ naˆ k'o htehꞈ chehˇ sheˍ awˬ kaˬ la nyi ma luˇ hpehˇ bawˇ sheˍ awˬ nyi liˇ cawˬ hk'e te awˬ hk'aw lo, a nyi heˆ yawˇ geh bon lawˬ e te yaˇ htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ liˇ k'awꞈ cawˬ e, ha lehˬ dawˇ shaˍ liˇ k'awꞈ g'a sheˍ chi te sheˍ awˬ hk'aw lo yuˬ leh a nyi heˆ bon lawˬ chehˇ sheˍ jaˇ-oˬ. Yawˇ chi teˇ nyi leh chiˇ a chiˇ taˇ ve leh hk'e te awˬ lehˬ mehˇ tawˇ hkawˇ leh a nyi bon lawˬ sheˍ vaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ lawˬ k'oˆ laˇ sheˍ, pray without ceasing k'oˆ laˇ, ceasing k'oˆ ve chi vaˬ without dying k'oˆ ve te chehˇ sheˍ leh hk'e te, a nyi heˆ every day bon a lawˬ lawˬ ma a nyi yaꞈ nyi lawˬ laˬ leh teˇ shiˉ pun hk'e taw cover te viˇ k'oˆ ve liˇ te maˇ hpehꞈ hkuˇ te k'oˆ ve a nyi every day yawˇ htaꞈ submit te viˇ every day yawˇ geh relationship g'a cawˬ viˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ yawˇ chi chiˇ a chiˇ taˇ viˇ teˇ ceuˬ le leh, cast all your fears unto me k'oˆ laˇ hk'a shuˍ a nyi ve a liˇ yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ geh lawˬ chehˇ sheˍ jaˇ. A chiˇ k'oˆ tehꞈ a nyi lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ a chiˇ taˇ leh piˇ chehˇ sheˍ jaˇ. Petition, petition k'oˆ ve nawˬ chi hk'e g'a te law, nawˬ viˇ tawˇ hkawˇ hk'aw nawˬ chi hk'e k'oˆ laˇ e, nawˬ k'oˆ e chi hk'e te chi hk'e te a law k'oˆ e ngaˬ heˆ chi hk'e te la te chehˇ nawˬ chehˇ lo k'oˆ e, G'uiˬsha yawˇ yawˇ viˇ tawˇ hkawˇ yawˇ righteousness yawˇ holy, yawˇ viˇ tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ na leh te maˇ g'a, yawˇ viˇ tawˇ hkawˇ yawˇ hk'aˬ nehˬ a yiˇ yuˬ jaˇ leh shaˍ tiꞈ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a na yuˬ tuˬ yaˇ a nyi hk'aw le, a nyi bon lawˬ ve teˇ ceuˬ le le a yawˇ a chiˇ a chiˇ taˇ ve sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e te, awˬ hk'aw lo a nyi yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi heˆ liˇ g'a tuˬ yaˇ leh doˇ yuˬ sheˍ. Awˬ kaˬ la a nyi mehˉ shiˍ ngaw mawˇ chehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo liˇ maˇ g'a hpehꞈ liˇ cawˬ laiˬ naˆ g'awˇ heh te mehˉ liˇ teˇ ceuˬ le le miˇ nyi a nyi nuˬ heh te hk'e liˇ, yawˇ a nyi nuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo pehˬ chehˇ sheˍ a nyi maˇ mawˬ sheˍ liˇ, even in the spiritual realm liˇ yawˇ a nyi a yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ a nyi a hu te hu hkehˉ mehˉ awˬ g'aˇ pehˬ chehˇ chi awˬ hk'aw lo liˇ cawˬ hk'e liˇ a nyi ngaw maˇ mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e te te k'oˆ ve live by faith not by sight k'oˆ ve a nyi yawˇ haꞈ yuˬ yawˇ viˇ awˬ ha hpu a nyi geh chehˇ chehˇ leh doˇ yuˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ a nyi geh chi hk'e te leh ha shaˍ leh a nyi haꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le chi hk'e te leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naˍ viˇ. Thank you. Bon jaˇ mehˍ. Jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ g'a caˇ mehˍ. Jaˇ law mehˍ. Saˍ laꞈ ma te leh naˍ. Saˍ laꞈ ma te naˍ mehˍ. Bon jaˇ leh hk'e te nawˬ k'ai ve. Awˬ shaˍ liˇ ka te shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ maˇ ve taˍ laˇ maˇ te k'awꞈ tawˍ k'ai laˇ hpehˇ leh. A nyi g'aˇ hteˇ shiˍ le. Teˇ g'aˇ, suhˍ g'aˇ, awˬ g'aˇ ngaˇ, hk'awꞈ g'aˇ, suhˍ g'aˇ, heˍ g'aˇ, k'awˇ g'aˇ chehˇ shaˍ. Teˇ pehˇ maˬ chehˇ leh hpehꞈ la chehˇ jiˬ teˇ hpaˍ hiˉ kaꞈ laˇ. Teˇ pehˇ maˬ chehˇ chehˇ jiˬ teˇ hpaˍ hiˉ kaꞈ laˇ. Maˬ chehˇ shaˍ. Nawˬ naˬ awˬ yaˇ ngaˇ ve awˬ yaˇ chi kuˉ te tuˬ e shaˉ hpu shaˍ laꞈ maˇ te htaˇ k'awꞈ hiˉ lo la ve. A mawˬ chi poˇ k'awꞈ hiˉ kaꞈ te maˇ, chi poˇ awˬ yaˇ puiˉ ve, oˇ ve, a mawˬ chi poˇ ve teˇ pehˇ hk'aˬ ma te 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 leh leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hiˉ k'ai te a. Bon kiˬ la ngaˇ cawˬ hk'a te piˇ teˇ hpaˍ, bon kiˬ la sheˍ a mawˬ hk'aˉ nawˬ k'awꞈ te liˇ g'a oˇ ve, yaˇ nyi te ce yaˇ nyi awˬ yanˇ gaˇ ve ceh pa taw leh shaˉ la ve sheˍ ve. Awˬ bon jaˇ law nawˬ heh teˇ hpaˍ ngaˬ ngawˬ te, nawˬ heh teˇ hpaˍ awˬ ceh ma hk'a sheˍ a te ve, awˬ bon g'a teˇ ceh a.